Bonsoir à tous. ʻIa ora na pāʻatoʻa. Nous arrivons à notre dernière semaine de cette évangélisation. E tē vai nei te hepetoma tā tātou parau ʻevaneria. Et dans cette semaine, nous allons étudier des messages percutants. Te hepetoma, tuatāpapa mai tātou i te tahi mau parau huru ʻetaʻeta riʻi. Nous allons parler ce soir sur le jugement de Dieu. Paraparau tātou i teie pō i te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua. Oui, nous allons parler demain soir les 10 paroles. Ananahi pō, paraparau tātou i nā parau 10. Et mardi soir, nous allons parler du sabbat. Pō mahana toru, paraparau tātou i te parau nō te tāpati. Mercredi soir, nous allons parler, non, mercredi soir, nous allons parler du sabbat. Mahana toru i te tāpati. Et demain soir, nous allons parler des 10 paroles. Ananahi pō, nā parau 10. Et jeudi soir, nous allons parler le premier jour de la semaine. E i te pō mahana maha, paraparau tātou i te mahana mātāmua o te hepetoma. Et vendredi soir, nous allons parler, pour terminer cette évangélisation, nous allons parler le baptême. E i te pō mahana pae, paraparau tātou i te parau nō te pāpetitoraʻa. Oui, mes chers amis, nous allons parler du jugement. ʻOia mau, e paraparau tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. Y a-t-il un jugement en ce moment ? Tē vai ra ānei te hōʻē haʻavāraʻa i teie taime? Même dans la parole de Dieu, la Bible parle d'un jugement que nous devons tous comparaître un jour. I roto i te Pīpīria, tē faʻahitihia ra te parau ē, ʻia tae te hōʻē mahana, e faʻapaʻatoʻa atu tātou i mua i te tiripuna a te Atua. Et ce jugement est en cours en ce moment. E taua haʻavāraʻa ra, tē tere ra i teie taime. Et la Bible dit ceci. Tē parau ra te Pīpīria i teie. Je vous le dis. Tē parau atu nei au. Au jour du jugement, ʻia tae te mahana o te haʻavāraʻa ra, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. E faʻapaʻatoʻa atu te mau taʻata e tā rātou mau parau ʻino atoʻa i faʻahiti. Nous sommes maintenant arrivés à l'heure la plus solennelle de la terre. ʻUa tae tātou i te taime nō te taime faufaʻa roa o te parau o teie nei ao. Et savez-vous pourquoi ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou nō te aha? Parce que le jugement est en cours en ce moment dans le ciel. Nō te mea tē tupu ra te haʻavāraʻa i teie taime i roto i te raʻi. Oui, c'est le moment où nous devons faire le bilan de notre vie. E au ia tātou i teie taime e faʻanaho i te tahi tuatāpaparaʻa i te parau nō tō tātou oraraʻa. D'examiner notre cœur. I te tuatāpapa maitaʻi i tō tātou ʻāʻau. Et même aussi de confesser nos péchés devant Dieu. E tae noa atu i te fāʻiraʻa i tā tātou mau hara i mua i te Atua. Et notre résolution aujourd'hui E tā tātou faʻaotiraʻa i teie taime. déterminera notre vie future. Nā te reira e faʻaoti te oraraʻa tā tātou e ora i mua nei. Et si nous agissons ainsi, mes chers amis, E ʻia rave anaʻe tātou i te reira faʻaotiraʻa, e mau hoa here. alors Dieu nous pardonne. E faʻaʻore mai te Atua i tā tātou mau haʻapaʻo. Parce que le juge est de votre côté. Nō te mea te haʻavā tei tō ʻoutou pae. Alors, on raconte que Jacques Ier, Tē parauhia ra ē ʻo Iatefa mātāmua. un roi d'Angleterre, essaya de métier de juge. E ʻua tāmata te ariʻi nō te fenua Peretāne e tiʻa i niʻa i te tiʻaraʻa o te haʻavā. Et un jour, il se présente devant lui deux parties ennemies. E i te hōʻē mahana ʻua tiʻa mai e piti te nau ʻenemi e au i haʻavāhia. Alors, il écouta soigneusement l'une des parties. E ʻua faʻaroʻo nā mua roa i te parau a te tahi pae. Mais il pensait pouvoir prendre une décision. E ʻua manaʻo ʻōna, nehenehe ʻōna e rave i te tahi faʻaotiraʻa. Mais il devait aussi écouter l'autre partie. Teie rā, e au iāna e faʻaroʻo atoʻa te tahi atu ā pae. Hésitant, il ne savait plus quoi faire à ce moment-là. E mā te pāpū ʻore, ʻaita e taʻa faʻahou e aha rā te faʻaotiraʻa e au e rave. Et ce qui, au début, I te mea hoʻi tāna faʻaotiraʻa mātāmua. lui avait paru innocent, lui semblait maintenant coupable. E taʻata ʻaita e hapa, mai te mea ra teie te taʻata i hapa. Et ce qui avait paru être coupable, E te taʻata i tāna i manaʻo i te ʻōmua roa ra ē ʻua hape ʻōna. alors lui semblait maintenant innocent. Mai te mea ra ʻaita ia te taʻata faʻahou i hape. Alors le roi désespéré, E peʻapeʻa roa aʻera te ariʻi. il abandonna sa fonction de juge. E ʻua faʻaruʻe i teie tiʻaraʻa haʻavā. Alors voici comment il nous raconte ce malheur. E teie tāna faʻatiʻaraʻa i te peʻapeʻa riʻi tōna. Écouter l'une des parties n'est pas un problème. I te faʻaroʻoraʻa i te tahi o te nā pae e piti, e ʻere te reira te fifi. Mais lorsque j'ai écouté les deux parties, I tōʻu rā faʻaroʻoraʻa i nā pae e piti atoʻa. alors je ne sais plus qui a raison d'entre les deux. ʻAita atu ra vau e taʻa faʻahou ē, tā vai rā te parau mau i roto i nā pae. Mes chers amis, un juge qui est dans la confusion. Mau hoa here, te hōʻē haʻavā tei roto ʻōna i te naneraʻa. Mais oui, aura du mal à prononcer une sentence exacte. E ʻere te mea ʻōhie nāna ʻia faʻaoti i te tahi faʻaotiraʻa tiʻa e te maitaʻi. Mais Dieu est un juge parfait. Te Atua rā, teie te haʻavā, te hau i te mau maitaʻi atoʻa. Oui, totalement juste et précis dans ses décisions. Mea tano aʻe tāna mau faʻaotiraʻa e te ʻāfaro maitaʻi. Mais quand Dieu nous juge, ʻIa haʻavā te Atua ia tātou. Il n'est jamais dans la confusion. ʻAita ʻoia i roto i te naneraʻa o te feruri. Et la Bible nous enseigne que chacun de nous, E tē haʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou ē, ʻo tātou tātaʻitahi. Nous avons une affaire en cours devant le tribunal de Dieu. Tē vai ra te tahi ʻohipa tā tātou i mua i te tiripuna a te Atua. Et en ce moment même, nous recevons une convocation pour comparaître devant le tribunal de Dieu. E teie taime iho, tē vai nei te tahi tītauraʻa ʻia haere atu tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Oui, pour rendre compte des actes que nous avons commis dans notre vie. Nō te faʻaʻite atu i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou i rave i roto i tō tātou oraraʻa. Et l'apôtre Paul nous parle de cette convocation. E teie tā Pauro e faʻaʻite mai nei i teie tītauraʻa. À laquelle le monde entier devra répondre un jour. E i reira hoʻi te mau taʻata o te ao nei e au ʻia pāhono. Alors il dit ceci, il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice. Nō te mea ʻua haʻapaʻohia e ana te mahana e haʻavā mai ai ʻoia i tō te ao atoʻa nei mā te parau tiʻa. Et ce jour-là, personne ne pourra se justifier. I taua mahana ra, ʻaita roa te hōʻē taʻata e nehenehe noa aʻe e faʻaparau tiʻa iāna. Ni échapper à cette convocation. E ʻore atoʻa ʻoia e nehenehe e ʻape i teie tītauraʻa. Alors la Bible affirme clairement que nous devrons tous comparaître un jour devant le tribunal de Dieu. E tē haʻapāpū ra te Pīpīria, ʻia tae i te hōʻē mahana, e tiʻa pāʻatoʻa atu tātou i mua i te tiripuna a te Atua. Alors la Bible dit ceci, car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ. Tē parau ra te Pīpīria, e faʻapāʻatoʻa atu hoʻi tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Mesia. Que ça nous plaise ou non, mes chers amis. ʻUa hinaʻaro tātou ʻaore rā ʻaita, e mau hoa here. Oui, nous devrons tous y comparaître un jour. E haere pāʻatoʻa atu tātou ʻia tae i te hōʻē mahana i mua i te tiripuna. Et pourquoi ? C'est l'apôtre Paul qui nous donne la réponse. Nō te aha te pāhono ra ʻo Pauro? Il dit ceci, ainsi chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. E teie nei, e hope tātou atoʻa i te faʻaʻī i te parau iāna iho i te Atua ra. Alors la décision de ce tribunal céleste, Te faʻaotiraʻa te tiripuna o te raʻi. Il déterminera pour toujours le destin de chaque personne. Nā te reira e faʻaoti i te parau nō tātou, nō te oraraʻa e a muri noa atu. Mais avant que la sentence puisse être rendue, Hou rā te faʻahaparaʻa e tuʻuhia mai ai. Il doit y avoir une enquête. E au te tahi tuatāpaparaʻa. Alors, nous allons regarder dans le livre de Daniel. E hiʻo mai tātou i roto i te puta a Taniera. Alors, le livre de Daniel nous dit ceci. Tē parau mai ra te puta a Taniera i teie parau. Je regardais pendant que l'on plaçait des trônes. Tē hiʻo ra vau e haʻamauhia ihora te mau terōno. Et l'Ancien des jours s'assit. E ʻua parahi mai ra tō te Tahito ra. Et son vêtement était blanc comme la neige. E te au tōna ʻahu i te hiona i te teatea. Et les cheveux de sa tête étaient comme de la laine pure. E te rouru o tāna upoʻo mai te huruhuru māmoe e tiʻa ai. Et son trône était comme des flammes de feu. E auahi ʻura tōna terōno. Et 1000 milliers le servaient. E ʻua tauatini hoʻi te tauatiniraʻa i te tāviniraʻa. Et 10 000 millions se tenaient en sa présence. E ʻua 10 hoʻi te tauatiniraʻa te manotini i mua i tōna aro. Et le juge s'assit et les livres furent ouverts. Parahi ihora te haʻavāraʻa. Alors, mes chers amis, que Dieu nous décrit ici, Dieu le Père, Tē tātarahia nei te parau nō te Atua Metua, i ʻō nei. Qui est appelé l'Ancien des jours. ʻOia hoʻi tei parauhia tei parahi i tahito ra. Assis sur son trône éternel et entouré de plusieurs anges. E ʻoia e parahi nei i tōna terōno mure ʻore e haʻatihia e te mau merahi. Et ce Dieu, source de toute vie. E te Atua, te reira te puna o te ora. Et origine de toute loi. E mai roto mai iāna te mau ture atoʻa. Et c'est lui qui préside la séance. E nāna e peretiteni ra i teie haʻavāraʻa. Le texte nous dit ceci, 1000 milliers et 10 000 millions d'anges y participent. E tē parau ra te taiʻoraʻa a te Pīpīria, ʻua tauatini e ʻua mirioni te mau taʻata e haʻati i reira. Oui, les anges participent à ce tribunal. ʻOia mau te mau merahi, tei roto ʻo rātou i teie tiripuna. Mais en qualité de témoins. ʻUa riro rā rātou e mau ʻite. Alors, remarquez maintenant ce que Daniel vit ensuite dans sa vision. E hiʻo mai tātou i roto i te ʻōrama a Tāvita, e aha tōna manaʻo. Il dit ceci, je regardais pendant mes visions nocturnes. Hiʻo ihora vau i taua ʻōrama i te ruʻi ra. Et voici, sur les nuées des cieux arrivait quelqu'un. E inaha, tē hōʻē mai ra tamaiti a te taʻata i niʻa i te haereʻa mai. Oui, de semblable à un fils de l'homme. Mai te tamaiti a te taʻata tōna iho. Et il s'avança vers l'Ancien des jours. E ʻua haʻafātata mai ra ʻoia i tō te mau mahana tahito ra. Et on le fit approcher de lui. E tuʻuhia ihora i pīhaʻi iho iāna. Mes chers amis, cette arrivée du Seigneur n'est pas son retour sur la terre. Mau hoa here, teie taeraʻa mai o te Fatu, e ʻere ïa te hoʻi mai nei i niʻa i te ao nei. Mais le texte nous dit, mais il s'approche de l'Ancien des jours. E tē parau ra te parau a te Atua ē, haʻafātata atu ra i pīhaʻi iho i te taʻata tahito ra. Oui, l'Ancien des jours qui est Dieu le Père. ʻOia hoʻi te Atua Metua. Pour recevoir de lui la domination. ʻIa fāriʻi nō roto mai iāna i te faʻatereraʻa. Et même aussi la gloire et la royauté. Te hanahana e te tiʻaraʻa hui ariʻi. Alors le Fils de Dieu nous est décrit ici comme se tenant devant l'Ancien des jours. E tē tātarahia ra te parau nō te tamaiti teie e tiʻa nei i mua i te taʻata i vai tahito ra. Et quand nous regardons bien cette scène, ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te ʻohipa i tupu nei. Alors cela ressemble à une salle de tribunal de notre terre. E hōhoʻa riʻi ʻōna i te tahi mau piha tiripuna e vai nei i te ao nei. Premièrement, mes chers amis, Nā mua roa, mau hoa here. Il y a un juge qui préside la séance. Nā te hōʻē haʻavā e peretiteni ra teie ʻāmuiraʻa, teie putuputuraʻa. Et qui est représenté par l'Ancien des jours, c'est-à-dire Dieu le Père. ʻOia hoʻi e faʻahōhoʻahia i te taʻata i vai tahito ra, ʻoia hoʻi te Atua Metua. Et deuxièmement, Te piti, il y a des témoins. Tē vai nei te mau ʻite. Ce sont les anges. ʻO te mau merahi. Oui, les anges qui ont vu et enregistré tout ce qui s'est passé. ʻUa ʻite rātou, e ʻua tāpaʻopaʻo rātou i te mau ʻohipa atoʻa i tupu. Oui, les anges enregistrent tout ce que nous faisons dans notre vie. Te mau merahi rātou tē tāpaʻo nei tā tātou atoʻa e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. Troisièmement, Te toru. Debout devant le trône de Dieu. E tiʻa nei i mua i te terōno o te Atua. Alors Jésus, notre avocat, ʻO Ietu tō tātou pāruru. Il plaidera notre cause devant Dieu. Nāna e pāruru ia tātou i mua i te aro o te Atua. Comme la Bible dit ceci, Mai tā te Pīpīria e faʻahiti ra. Nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. E tiʻa tō tātou tei ʻō i te Metua ra, ʻo Ietu Metia ʻo te taʻata parau-tiʻa ra. Mais remarquons ceci. E hiʻo mai tātou i teie. Ceux qui doivent être jugés ne seront pas présents dans ce tribunal. Te feiā e haʻavāhia, ʻaita rātou i roto i te tiripuna. Mais c'est Jésus lui-même qui nous représentera devant son Père. ʻO Ietu rā tē tiʻa atu i mua i tōna Metua i te ao. Et la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau ra. Les juges s'assirent. Parau ihora i te haʻavāraʻa, e ʻua pārahi ra. Et les livres furent ouverts. E ʻua heheuhia te mau puta. Alors, nous pouvons dire que ces livres contiennent tous les actes de ceux qui sont jugés. E nehenehe tātou e parau ē, te mau taʻata, tei roto i te mau ʻohipa atoʻa tā te mau taʻata e haʻavāhia, e ʻua pāpaʻihia. Et même aussi Salomon dit ceci. Tē parau atoʻa ra ʻo Toromona i te manaʻo. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement. E hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa. Au sujet de tout ce qui est caché, soit bien ou soit mal. E te mau mea moʻe atoʻa ra, te maitaʻi e te ʻino atoʻa ra. Et au jour du jugement, mes chers amis, les hommes rendront compte de tout ce qu'ils auront fait dans leur vie. E ʻia tae te mahana haʻavāraʻa ra, e riro te mau taʻata e fā atu ai i mua i te Atua, nō te faʻaʻite i te mau ʻohipa atoʻa tā rātou i rave. Comme Jésus a dit, car par tes paroles tu seras justifié. Mai tā Ietu i parau ē, nā roto i tā ʻoe mau parau, haʻaparau-tiʻahia ʻoe. Et par tes paroles tu seras condamné. E nā roto atoʻa i tā ʻoe mau parau, e riro ʻoe faʻautuʻahia. Et nous pouvons dire ce soir que les péchés secrets, Nehenehe tātou e parau ē, tā tātou mau hara moʻemoʻe. Oui, des péchés que nous cachons dans notre vie. Te mau hara tā tātou haʻamoʻemoʻe nei i roto i tō tātou oraraʻa. Et toute parole mauvaise. E te mau parau ʻino atoʻa. Et tout acte égoïste. E te mau parau ʻohipa miʻimiʻi atoʻa. Tout devoir négligé. E te mau ʻohipa ʻo tei ʻore i ravehia. Le Seigneur mettra en lumière. I taua mahana ra, e tuʻu mai Ietu i mua i te māramarama. Et ce qui est caché dans les ténèbres. E te mau mea moʻe i roto i te pōiri. Et révélera les desseins des cœurs. Nā te reira e faʻaʻite mai te huru o tō tātou ʻāʻau. Et Malachie nous dit ceci. Tē parau ra ʻo Marati. Alors ceux qui craignent l'Éternel se parlèrent l'un à l'autre. I reira te feiā i mataʻu ia Iehova i te parauraʻa i te tahi, i te tahi. Alors, l'Éternel fut attentif. E ʻua faʻaroʻo mai ra ʻo Iehova. Et un livre de souvenirs fut écrit devant lui. E ʻua pāpaʻihia i mua i tō rātou aro te hōʻē puta nō te oraraʻa mure ʻore. Pour ceux qui craignent l'Éternel et qui honorent son nom. Nō te feiā i mataʻu ia Iehova, e tei manaʻo i tōna ra iʻoa. Alors nous pouvons dire que chaque parole d'encouragement que nous apportons. e parau tātou ē, te mau parau atoʻa tā tātou e parau nei. Oui, nous apportons à une autre personne. Tā tātou e ʻāfaʻi atu nei i te tahi taʻata ʻē. Et chaque acte de bonté que nous faisons dans notre vie E te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa tā tātou e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. sont écrits dans le livre de vie et dans le livre de souvenirs. ʻUa pāpaʻihia i roto i te puta nō te ora, e nō te puta nō te haʻamanaʻoraʻa. Et le roi David disait, Tē parau ra te ariʻi ʻo Tavita. Recueille mes larmes dans ton outre. Nā ʻoe i tōʻu nei roimata i roto i tā ʻoe ra fāriʻi. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre ? ʻA tuʻu i roto atoʻa i tā ʻoe ra parau. Alors Dieu connaît aussi toutes les souffrances de notre vie. ʻUa ʻite te Atua i tō tātou mau māuiui atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Oui, il sait tout de nous. ʻUa ʻite ʻōna i tō tātou oraraʻa. Et il continue. E tē tāmau nei ā te parau. Et il dit ceci, Éternel, tu me sondes et tu me connais. E Iehova, ʻua hiʻopoʻahia vau e ʻoe ra, e ʻua ʻite ā. Et tu pénètres toutes mes voies. E ʻua ʻite ʻoe i tāʻu mau haere atoʻa. Et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés. E i roto i tā ʻoe puta ʻua pāpaʻihia te mau mahana atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōʻu. Avant qu'aucun d'eux existât. Nā mua, hou aʻe rātou i poietehia. Oui, mes chers amis, du fait que Dieu sait tout de nous. ʻOia mau te mau hoa here, ʻua ʻite te Atua i tō tātou oraraʻa. Il n'a pas besoin d'archiver pour lui rappeler ce que nous avons fait dans notre vie. ʻAita e faufaʻa e haʻaputuputu i te mau puta, nō te faʻaʻite iāna te mau ʻohipa atoʻa tā tātou i rave i roto i tō tātou oraraʻa. Mais ces livres sont tenus pour l'instruction de l'univers. ʻUa haʻaputuputuhia rā te mau puta nō te faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i roto i te univera. Pour que l'on reconnaisse que son jugement est basé sur l'amour. ʻIa ʻitehia e tāna haʻavāraʻa, ʻua niuhia i niʻa i te aroha. Et même aussi sur la justice de Dieu. E niʻa atoʻa i te parautiʻa a te Atua. Oui, mes chers amis, Dieu est juste. ʻOia mau, e parautiʻa tā te Atua. Et nous serons aussi jugés pour le plus précieux don que Dieu nous a donné. E haʻavā-atoʻa-hia tātou nō teie taoʻa hōroʻa faufaʻa roa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Quel est le don que Dieu nous a donné ? E aha teie taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou? C'est la vie. ʻOia hoʻi te ora. La vie, elle est vraiment belle, mes chers amis. Te ora, mea faʻahiahia te ora. Et c'est ce que voulait dire Salomon lorsqu'il écrivit ceci. Teie te manaʻo tā Toromona i pāpaʻi i tōna pāpaʻiraʻa i teie parau. Et il dit, jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. E tē parau ra e te taʻata ʻāpī, ʻa ʻoaʻoa i roto i tō ʻoe vai ʻāpīraʻa. Oui, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. ʻA reʻareʻa i tō ʻoe vai ʻāpīraʻa ra. Marche dans les voies de ton cœur. ʻA taʻahi ʻia au te arataʻiraʻa a tō ʻāʻau. Et selon les regards de tes yeux. E ʻia au tā tō mata e tūraʻi ra iāʻu. Mais sache que pour tout cela, Haʻamanaʻo rā nō teie mau mea atoʻa. Dieu t'appellera en jugement. E piʻi te Atua iā ʻoe i mua i te haʻavāraʻa. Et c'est pour cela que Jésus dit ceci. Nō reira ʻo Ietu i parau ai i teie parau. Je vous le dis au jour du jugement. Tē parau atu nei au ʻia tae i te mahana haʻavāraʻa ra. Oui, les hommes rendront compte de toutes paroles vaines qu'ils auront proférées dans leur vie. E riro te mau taʻata atoʻa e faʻaʻite i te mau parau faufaʻa atoʻa tā rātou, faufaʻa ʻore atoʻa tā rātou i faʻaʻite. Car par tes paroles tu seras justifié. E tiʻahia ʻoe i tā ʻoe ra parau. Et par tes paroles tu seras condamné. E faʻahapahia ʻoe i tā ʻoe ra parau. Le 18 juillet 1966. 18 nō Tiurai, 1966. Le docteur Benson fut abattu. E ʻua taparahihia te taote Benson. Personne ne vit le meurtrier entrer dans le bureau du médecin. ʻAita roa te taʻata i pupuhi te taʻata i ʻite noa iāna i te haereraʻa mai i roto i tāna piha. Oui, personne n'entendit le bruit des balles. ʻAita roa hōʻē noa taʻata i faʻaroʻo i te haruru pupuhi. Alors, on vit tout simplement le médecin étendu par terre dans son bureau. E ʻua ʻitehia te taote i te tāravaraʻa i roto i tāna piha. Mais il avait été tué par cinq balles. Pupuhia ʻōna e pae ʻōfaʻi i roto iāna. Mais il n'y avait pas d'empreinte. E ʻaita roa mau rimarima. Aucune arme ne fut découverte. ʻAita roa hōʻē noa pupuhi i ʻitehia mai. Alors les policiers ne trouvèrent aucune trace. E mai te mea rā, ʻaita roa hōʻē faʻaʻiteraʻa ē ʻua haere mai te hōʻē taʻata i roto. Mais finalement, ils remarquaient un fil attaché. E i te hopeʻa ra ʻua ʻitehia te tahi taura. Oui, attaché à une trousse sur le bureau du docteur. E teie taura tē tāʻamu ra i niʻa i te tahi pūʻohu tauihaʻa e tē vai ra i niʻa i tāna. Et cette trousse cachait un microphone. E i roto i te vairaʻa tauihaʻa tē vai ra te tahi faʻaharuharuraʻa reo. Oui, que le docteur utilisait pour enregistrer ses conversations avec les patients. E teie faʻaharuharuraʻa reo, e faʻaʻohipa ra ʻōna, ʻia paraparau ʻoia e te mau maʻi haere mai fārerei iāna. Alors, les policiers écoutèrent la cassette. E ʻua faʻaroʻo te mau mūtoʻi i te faʻaharururaʻa reo. Et chaque détail terrible avait été enregistré. E te mau ʻohipa atoʻa o tei tupu, ʻua faʻaharuharuhia. Et le meurtrier croyait que son crime resterait à jamais caché. E ʻua manaʻo te taʻata ʻo tei taparahi i te ʻohipa e ʻita e ʻitehia e ā tau noa. Mais la cassette racontait toute l'histoire. E nā teie pene i faʻaharuharu, i faʻaʻite, mea, i faʻaʻite i te ʻāʻamu tāʻatoʻa. Et il fut arrêté et condamné. E ʻua tāpeʻahia, e ʻua faʻautuʻahia. Mes chers amis, la Bible nous dit ceci. Teie tā te Pīpīria e haʻapāpū nei ia tātou. Le Seigneur mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Nā te Fatu nāna e tuʻu i te ātea i te mau mea pōiri i hunahia nei. Et manifestera les desseins des cœurs. E faʻaʻite hoʻi i te mau feruriraʻa e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Oui, on peut tromper les policiers, mes chers amis. E nehenehe tātou e haʻavare i te mau mūtoʻi. On peut tromper ses amis. Nehenehe tātou e haʻavare i tō tātou mau hoa. Oui, on peut même tromper nos familles. E nehenehe atoʻa tātou e haʻavare i tō tātou mau ʻutuāfare. Mais personne ne peut tromper Dieu. E ʻita roa rā tā tātou e nehenehe e haʻavare i te Atua. Personne ne peut mentir à Dieu. ʻIta tātou e nehenehe e haʻavare i te Atua. Parce que le Seigneur mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Nō te mea te Fatu nāna e tuʻu mai i te mau mea i moʻe atoʻa i mua i te māramarama. Et vous comprenez, lorsque viendra le jour du jugement, E tē māramarama nei tātou ʻia tae i te mahana haʻavāraʻa ra. Alors nous nous trouverons dans l'un ou l'autre de ces deux cas. E tiʻa tātou i roto i te tahi ʻaore rā te tahi pae. Ou bien tous les livres de nos péchés passés auront été couverts par le sang de Jésus. E tā tātou mau hara atoʻa e pūʻohuhia e te toto o Ietu. Ou bien ces livres témoigneront contre nous et nous feront condamner. ʻAore rā te mau puta e faʻautuʻa mai ia tātou. Et voici ce qui se passera au moment du retour de Jésus. E teie te ʻohipa e tupu ʻia tae i te taime ʻo Ietu e hoʻi mai ai. La Bible dit ceci, il rendra à chacun selon ses œuvres. Tē parau ra te Pīpīria, i reira ʻoia e faʻautuʻa ai mai ia te taʻata atoʻa i au i tāna ra ʻohipa. Et vous vous dites peut-être ce soir, Tē ui ra paha ʻoutou iho i teie pō. Si nous sommes sauvés par grâce, Mai te peu ē ʻua faʻaorahia tātou nā roto i te aroha. Alors pourquoi nous sommes jugés sur nos œuvres ? E aha paʻi ia tātou e haʻavāhia ai, i au i tā tātou mau ʻohipa? Et je peux dire, c'est une bonne question. E parau ia vau ē, e uiraʻa maitaʻi roa. Et je peux vous dire aussi ce soir, Nehenehe atoʻa rā vau e haʻapāpū ia ʻoutou i teie pō. Ce ne sont pas par nos bonnes œuvres qui sont la base de notre salut. E ʻere te maitaʻiraʻa o tā tātou ʻohipa te papa o tō tātou ora. Mais c'est la grâce de Dieu. ʻO te aroha rā o te Atua. Mais nos bonnes œuvres révèlent si nos cœurs sont consacrés à Dieu. Tā tātou ʻohipa maitaʻi, nā te reira e faʻaʻite ē ʻua hōroʻahia nei tō tātou ʻāʻau i te Atua. Et un docteur japonais qui dit ceci. Tē parau ra te hōʻē taote Tāpōnē i te... Examinons ce que ce serait si le jugement ne reposait pas sur les œuvres. Tuatāpapa na tātou ʻahari paʻi te haʻavāraʻa e tīniuhia i niʻa i te mau ʻohipa. Alors, sur quoi Dieu nous jugerait ? E aha, i niʻa i te aha te Atua e haʻavā ia tātou? Alors, sur la couleur de notre peau, I niʻa ānei i te ʻū o tō tātou ʻiri? Ou sur notre race, I niʻa hoʻi ānei tō tātou taura taʻata? Ou sur notre classe sociale, ʻAore rā tō tātou tiʻaraʻa tōtiare? Ou sur notre éducation, ʻAore rā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i fānaʻo? Ou sur notre apparence physique, ʻAore rā i niʻa i tō tātou huru tino? Ou sur nos talents. ʻAore rā i niʻa i tā tātou mau tāreni? Est-ce que Dieu nous juge à travers de ces choses-là ? E haʻavā ānei te Atua mai roto mai i teie mau ʻohipa nei? Ou sur notre force physique ? ʻAore rā i niʻa i tō tātou pūairaʻa o te tino? Ou sur notre appartenance à une église ? ʻAore rā tō tātou riroraʻa i mero nō te hōʻē ʻĒtārētia? Ou notre simple profession de foi en Christ ? ʻAore rā nō te faʻaʻīraʻa tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Mesia? Mes chers amis, Dieu ne peut nous juger que par nos œuvres. Te Atua, eʻita ʻoia e haʻavā noa ia tātou nā roto i tā tātou mau ʻohipa. Soit bonnes ou mauvaises. Maitaʻi ʻaore rā ʻino. Oui, Dieu nous juge par nos œuvres, qu'elles soient bonnes ou mauvaises. Haʻavā te Atua ia tātou nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā te mau ʻohipa ʻino tā tātou e rave. Alors je peux dire ce soir que les véritables enfants de Dieu E parau ia tātou i teie pō ē, te mau tamariʻi mau a te Atua. ne font pas des bonnes œuvres pour être sauvés. ʻAita rātou i rave i te ʻohipa maitaʻi ʻia faʻaorahia rātou. Mais tellement leurs cœurs sont tellement remplis d'amour pour Dieu. ʻUa ʻī tō rātou ʻāʻau i te here i te Atua. Et même aussi pour ses prochains. E tae noa atu i tō rātou mau taʻata tupu. Oui, qu'ils font de bonnes œuvres. Nō reira rātou i rave i te ʻohipa maitaʻi. Et c'est à cause de cette relation avec Dieu. Nō te ʻati maitaʻiraʻa rātou e tō rātou Atua. Oui, relation d'amour avec Jésus. ʻAtiraʻa i te here e ʻo Ietu. Qui motiva aussi ses disciples à faire de bonnes œuvres. Nā te reira e tūraʻi i tāna mau pipi ʻia rave i te mau ʻohipa maitaʻi. Chers amis, c'est Dieu qui nous pousse à faire des bonnes œuvres. Hoa here mā, nā te Atua e tūraʻi ia tātou ʻia rave i te ʻohipa maitaʻi. Et Salomon résume ceci. Tē pūʻohu ra ʻo Toromona i teie manaʻo. Il dit ceci, écoutons la fin du discours. E faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. Crains Dieu et observe ses commandements. ʻO te Atua te mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau. C'est là ce que doit faire tout homme. ʻO tā te taʻata atoʻa ia e au i te rave. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement. E hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa. Oui, Dieu amènera toute œuvre en jugement. ʻOia, tā tātou mau ʻohipa atoʻa, faʻahia i te haʻavāraʻa. Mais remarquez ceci. E hiʻo mai rā tātou i teie. Puisque la relation de l'homme avec Christ I te mea hoʻi ē, te ʻatiraʻa te taʻata e te Mesia. doit être jugée par sa conduite. E haʻavāhia ʻoia i roto i te ʻohipa tāna e rave ra. Alors, il doit y avoir aussi un critère qui permet de mesurer cette conduite. E tē vai atoʻa ra te tahi faito nō te faito i te reira faʻanahoraʻa. Alors, un exemple. Hōʻē hiʻoraʻa. Dans les procès judiciaires sur cette terre, I roto i te mau haʻavāraʻa i niʻa i te fenua, i te ao nei. le but d'un procès est de déterminer si une faute a été commise ou pas. Te fā a te hōʻē haʻavāraʻa, nō te haʻapāpū ia ē, ʻua ravehia ānei te tahi hapa ʻaore rā ʻaita. Ce n'est seulement si une loi a été transgressée E ʻia tae i te taime i haʻapāpūhia ai ē, ʻua ʻōfatihia te hōʻē ture. qu'une personne peut être déclarée coupable. I reira te hōʻē taʻata e haʻapāpūhia ai ē, ʻua hapa ʻoia. Et dans le jugement de Dieu, I roto rā i te haʻavāraʻa a te Atua. il y a aussi un critère ou une loi. Tē vai ra te hōʻē faito, ʻaore rā te hōʻē ture. Et demain soir, nous allons parler de la loi de Dieu. Ananahi āpō, tuatāpapa tātou i te ture a te Atua. Oui, par lequel les enfants de Dieu doivent être jugés. I reira te mau tamariʻi a te Atua e haʻavāhia ai. Et Jacques nous dit ceci. Tē vai ra te manaʻo o Iakobo. En effet, celui qui a dit, ʻO tē parau mai hoʻi ē, Tu ne commettras point d'adultère. ʻEiaha e faʻaturi ra. Et a dit aussi, Tu ne tueras point. E ʻo tē parau atoʻa ʻeiaha ʻoe e taparahi. Et parlez et agissez comme devant être jugés par une loi de liberté. ʻIa au tā ʻoutou parau e tā ʻoutou e rave ra i te feiā e haʻavāhia i te ture tiʻamā ra. Oui, dans le verset précédent, I te ʻīrava nā mua noa atu. Jacques avait mentionné deux commandements. ʻUa faʻahiti ʻo Iakobo e piti ture. Et il dit ceci, ne commets pas d'adultère. E tē parau ra ʻeiaha e faʻaturi. Et ne commets pas de meurtre. E ʻeiaha e taparahi i te taʻata. Alors, c'est la loi des 10 commandements qui est appelée une loi de liberté. Te ture a te Atua, te ture hōʻē ʻahuru ʻo tē parauhia te ture nō te tiʻamā ra. Et c'est par cette loi des 10 commandements E mai roto atu i te ture hōʻē ʻahuru. que la vie des hommes sera jugée. E te ora o te taʻata e haʻavāhia. Oui, mes chers amis, le jugement déterminera simplement de quel côté où tu es. Nā te haʻavāraʻa, nā te reira e faʻaoti tei te hia pae ʻoe i te tiʻaraʻa. Et nous nous trouvons dans le grand conflit entre Christ et Satan en ce moment. E tei roto tātou i roto i te tahi ʻaroraʻa rahi i roto ia te Mesia e ʻo Tātani. Alors la question que nous devons poser ce soir, Te uiraʻa tā tātou e ui i teie pō. Sommes-nous du côté du Christ ? Tei te pae o te Mesia ānei tātou? Par exemple, Te tahi hiʻoraʻa. si vous voulez aller vivre en Amérique, Mai te peu ē, hinaʻaro ʻoutou e haere ora i te fenua Marite. alors le gouvernement américain vous demande d'être des citoyens fidèles envers son pays. Tē ani mai nei te faʻatereraʻa o te fenua Marite, ʻia riro tātou e mau taʻata haʻapaʻo maitaʻi nō taua fenua. Et même de respecter les lois de ce pays. E mā te auraro i te mau ture nō taua fenua. Et c'est pareil aussi avec les chrétiens. ʻOia atoʻa te parau nō te mau Teretetiano. Lorsqu'il accepte Jésus et désire devenir citoyen de son royaume, ʻIa fāriʻi ʻōna ia Ietu, e ʻua faʻatiʻa ʻia riro mai ʻoia ei taʻata tumu nō te pātireia o te Atua. Alors Dieu leur demande de s'engager à lui. E tē parau ra te Atua ē, ʻia faʻaō i roto iāna. Oui, de lui donner leur amour et leur fidélité. E ʻia hōroʻa i tō rātou here, e tō rātou tiʻaturi pāpū. Et même aussi à observer les lois de son gouvernement. E mā te auraro atoʻa i te ture e vai ra i roto i taua fenua ra. Oui, mes chers amis, nous devons rester fidèles à Dieu. ʻOia mau te mau hoa here, e au tātou ʻia faʻaea pāpū i roto i te Mesia Atua. Parce que la loi de Dieu est le critère même écrit de ce caractère de Dieu. Nō te mea te ture a te Atua ʻua pāpaʻihia te reira te hōhoʻa o te Atua. Et cette loi occupe une place importante dans le jugement de Dieu. Nō te mea taua ture ra e pārahiraʻa pāpū tōna i roto i te parau nō te haʻavāraʻa. Mais le plus triste, Mea peʻapeʻa ra. Beaucoup de chrétiens ne savent pas que ce jugement est en cours en ce moment. Mea rahi te mau Teretetiano, ʻaita rātou e ʻite ra, e tē tupu nei taua haʻavāraʻa ra i teie taime. Et le livre de l'Apocalypse nous décrit cet avertissement. Tē haʻapāpū mai ra te puta ʻApotarupo. Et qui dit ceci : Je vis un autre ange qui volait parmi les